Ewa mauri ora. Tēnei ahau ko te hōkai nuku, te hōkai rangi, te hōkai nui a taku tupuna tāne. Ka pikitia e ki te rangi tūhaha te tihi a Mānono. I reira ka tiki atu ngā kete o te mātauranga. Nā ko te kete tuauri e kīia nei ko te ao te wairua. Te taputaputanga o Io Matukore. Me ōna hakaritetanga katoa i whakatatū a tātou katoa kia hanga whakapērā ki a ia nā te āhua kia rite tonu ki a ia. Me te kete tuauri, ko tēnā te kete o te aroha, te aroha te tangata ki te tangata, me te kete tuatea, ko te kete o te kūmara. Mahi kai, mahi whenua, kia puta mai ōna hua hei whāngai i te kiko o te tangata. Nā ka tiritiritia e ia ki runga Papatūānuku. Ka puta ki te whei ao ki te ao mārama. Tihe wa mauri ora. E te whānau o te ao, puta noa tēnā motu, tēnā moutere, ngā moana katoa o te ao nei. I runga Papatūānuku. Tēnā koutou i haere mai ki te āwhina i te kaupapa o te rā nei. I tae koutou i mua i tērā e pupuri nei a te kakau o te hē, ā, kia mahi kino ki a tāua. Kia haka kinotia ngā āhuatanga e pā ana ki a tāua e te iwi. Tēnei Ranginui e mihi ana ki tō tātou whaea. I tangohia e ia te taputaputanga i haere koutou i raro nei ki te moana, ka hoki mai koutou me tā koutou kaupapa e mihi ana ki a koe e te whaea, e Tui. Nāu i tango te tapu i roto tōu karanga i a rātou, kia puta mai rātou ki konei, kia hou mai ki tō tāua nei taputanga a te Māori. E mihi ana ki a koe. Nā te mea he.